Moni nde munamvapo za mbewa iyi akuti imachedwa African crested rat kapena amaitcha kuti Lomphiomys inhausi. Crested rat ndi mbewa yokhayo imene ili ya poison. Ati poison wake ndi opsa kwambiri, amatha kupha njovu. Komano ma scientist anapita anakaifufuza mbewayo eti kuti aone kuti poison wake amayenda bwanji. Ndi anadabwa kupeza kuti mbewayo payokha sipanga produce poison. Poison wake kumene amachokera ndi pa mtengo wake ndi wa akuti amaitcha poison arrow tree kapena Acocantera tree. Mtengowo akuti ndi wa poison, muli poison kwambiri, masamba ake nda poison. Nde mbewayi imanyamuka imakathyola masamba aja ndikumatafuna. Ikatafuna masamba aja imalavula ndikuzinyambita. Ili ndi ubweya wa utali kwambiri. Mbewa yake ndi yayikulu, size chimozimozi ndi ngati kalulu. Nde imazinyambita nde bweya uja umakhala ngati wayima choncho. Nde chinyama china chilichonse chikati chifike pafupi kufuna kuopseza mbewayi, kungobaya bweya wa mbewa uja. Mbewa ija imapeza kuti yapanga release poison uja amakhala kuti watsakamira mu bweya wa mbewa. Ali bweya wake uli ngati sponge, mangotsakamira mkatimo. Chilichonse chita good ndecho chimapezeka kuti chabayidwa basi chikhala ngati chili poisoned. Akuti ologalu kuti angoyandikira kungogunda mbewayo basi amadwala amafa. Munthu akhoza kufa olo njovu imene ikhoza kufa. Nde akhala ufufuza kunena kuti kodi poison amene yuyu amachokera patipati ngati mwa mbewamo, pamene amazapeza kuti yayi amachira kutafuna masamba a poison. Pamene anayamba nogaza kuti sono ngati mbewa ikutafuna poison, bwanji iyoyo sikumafa. Kuti kutafuna kusakaniza ndi malovu ndikuzipakapaka, zinyama zina zikagunda nkumafa, koma iyoyo sikufa. Nde apopo pali study yayikulu kwambiri afuna kudziwa kuti chikupangisa mbewa chili mwa mbewacho chomwe chikuyipangisa kuti iyoyo isamafe ndi poison amene iyoyo ndi chani. Kuti mwinaso angapeze kuti achitenga kuchigwirisa ntchito kunena kuti chizitatu kuteteza anthu kuti nawonso asamafe ndi ma poison. Nde ina ndi imene yoyo kafukufuku wina amene wakhala kuchitika kwa kanthawi ndithu kuti apeze mu DNA mwa mbewa imene iyi chimene chikumayipangisa kuti isamafe ndi poison amene akupha ena. Zikomo kwambiri.